tempran. Awe ta un siman historico di celebracion di nos Status Aparte Himno di Bandera y awe nos ta para tambe na un momento historico cu ta bay haci apertura di e edificio renoba di Directie Ouderenzaken, un edificio cu ta un monumento y e edificio aki ta un edificio cu lo bay acapara no solamente Directie Ouderenzaken pero tambe e nos lo tin cooperacion cu e Ministerio di Educacion y Asuntonan di Reino cu tin dos afdeling tambe cu ta bay habri nan portanan eynan cu ta esun di ban studia y tambe e afdeling cu ta prepara studiantenan pa bay Merca, dus USA. Ke men mi ta kere cu esaki ta un bunita momento unda cu experiencia di nos grandinan ta bay topa tambe e speransa di futuro di hobennan y asina nos por traha conhuntamente, no. Dus nos ta atende cu esnan di edad pero tambe esnan yong y esey ta algo cu nos kier realisa den nos comunidad pa nos tin mas union, mas cooperacion pero tambe cu tur un y tur por participa den nos comunidad y mi ta kere cu esaki ta algo cu nos mester keda reenforsa y mi ta felicita e directora señora Desiree Helder y tambe na tur esnan cu di DOW y tur esnan cu a haci posibel cu e edificio aki por a wordo renoba. Manera cu bo por mira tambe un bunita edificio y cerca tambe di e oficina tambe di gobernacion y e ta un oficina tambe cu lo bay worde bon usa door di nos hende grandinan pasobra tin hopi proyectonan den ta para. Por ehempel, Directie Ouderenzaken ta bezig cu e nulmeting pa asina bay controla tambe casnan di cuido riba calidad pa asina garantisa cu nos hende grandinan ora nan drenta den un cas di cuido nan por Tòg wòrdu atendí na un bon manera i tambe nos lo bin ku un meldpunt akinan tambe pa asina hasi posibel ku na momentu ku tin un òf otro problema ku nos hende grandinan ku nan por akudí òf esnan ku ta na altura di esaki por akudí pa e personanan aki por wòrdu protehá. Awe mainta mesun kos, nos a inisiá selebrando apertura awe di e edifisio aki na Fort Zoutmanstraat uno. Ta asina ku nos a join den e proyekto di lokual ku ta E apertura di awe di e edifisio den e sentido ku Ministerio di Edukashon tambe ta den koperashon awor akinan ofisial ku nos Minister di Salubridat i tambe enkargá ku adulto mayor. Nos tin pa basta tempu kaba un proyekto kanando pa lokual ku ta guia di nos studiantenan i akseso na informashon. I nos ta papiando awor akinan di tur studiante ku tin interes pa haya informashon guia ariba lokual ku ta nan posibilidatnan na Aruba, region, Merka i tambe Hulanda. Ta un proyekto ku nos a inisiá kuné aña pasá kaba i awor akinan físikamente nos a instituí un ofisina ku lo ta, den mas ku klaro tambe den bespreking ku Directie Onderwijs, lo fungi komo un informatiepunt den sentro di siudat pa tur hóben ku ta deseá di buska informashon pa lokual ku ta eskohensia den futuro ku nan kier bai studia afó òf nan ke keda Aruba. Pero mas ku tur kos tambe nos tin un koperashon ku State Department di Merka. Pa lokual ku ta e proyekto di Education USA, unda ku nos ta guia studiantenan ku tin interes pa bai Merka i spesífikamente esnan ku tin potensial pa haña un scholarship, for di kual ya kaba nos tin un storia di éksito di algun siman atras. Awe ofisialmente nos a hasi apertura dje edifisio den kombinashon ku Directie Ouderenzaken. Huntu nos awor akinan ofisialmente tin un punto di akseso di informashon pa ful komunidat i ki bunita e ta. Ora ku bo wak e kombinashon di adulto mayor, kual ta e generashon ku a karga nos pais huntu ku e futuro generashon wòrdu ya poní den un edifisio huntu, pero mas ku tur kos ku informashon ta na nan disponibilidat pa hisa e kalidat di bida tambe di nos generashonnan na Aruba.